Estás escuchando la oración de hoy, miércoles 21 de septiembre del 2022, en Oraciones Poderosas a Jesucristo. Mi Señor, concédeme tu gracia en esta oración, en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Padre Celestial, en este día mis manos se levantan y mis rodillas se doblan ante ti para alabarte con el corazón. Tú eres mi fuente y mi luz, tú eres mi protector y salvador, tú eres la estrella que ilumina mi vida. Tu amor por mí es infinito, Dios mío, y por eso me concedes la salud y el bienestar de mi cuerpo, de mi mente y de mi espíritu. Permíteme acercarme a ti, amado Señor. Ven a calmar mis preocupaciones e inquietudes. Ven y deja que en mí se desarrollen todos tus dones. Que mi palabra sea tu palabra, mis pensamientos sean los tuyos y mi voluntad sea la tuya. Que tu sangre recorra cada espacio de mi ser, que me bendigas e ilumine tu divina presencia, y que cada petición que tengo se cumpla según sea tu voluntad en mi vida. Misericordioso Padre, sé que con esta poderosa oración que elevo a tu cielo, tú me escucharás y me auxiliarás. Derrama tus bendiciones sobre mí y dame el perdón que te pido por las faltas que he cometido. Por favor, protégeme y bendice el agua y la comida que día a día me permiten vivir, y que nunca falte nada en la mesa, tanto a mí como a mi familia. Cúbreme y ayúdame, piadoso Dios, ampárame y condúceme a la gloria celestial. Ilumina mi caminar, así como el sol ilumina el amanecer, y que cada día aumente más y más mi confianza y mi fe en ti. Que la prosperidad y la abundancia entren a mi casa, que la riqueza y la buena suerte moren en ella, que la felicidad, el amor y el bienestar económico siempre en ella estén presentes, y que la bendición de nuestro Divino Señor descienda sobre mí y mi familia. Padre Todopoderoso, bendice a toda aquella persona que sea buena, honesta, trabajadora, estudiosa, que sea misericordiosa y que le aporte cosas positivas a mi vida. Te pido también que me sanes de cualquier enfermedad que perezca, que alejes de mi vida cualquier mala intención del enemigo. Con mucha fe y confiando totalmente en tu poder, maravilloso Dios, permite que pueda alcanzar los milagros que con esperanza e ilusión te pido. Elimina mediante tu amor protector cualquier problema que aqueje mi cuerpo, mi mente y mi espíritu, cualquier maldad o mal pensamiento que ronda a mi alrededor. Bendice con tu luz infinita todo mi entorno. Te lo pido en el nombre de Jesucristo. Amén. A continuación, rezaremos un Padre Nuestro, un Ave María y un Gloria, por una petición personal que de corazón queramos pedirle a nuestro Padre Celestial. Cierra tus ojos y pide al Señor.
Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre. Venga a nosotros tu reino. Hágase tu voluntad, en la tierra como en el cielo. Danos hoy nuestro pan de cada día. Perdona nuestras ofensas, como también nosotros perdonamos a los que nos ofenden. No nos dejes caer en tentación. Líbranos de todo mal. Amén. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros los pecadores, ahora y en la hora de nuestra muerte. Amén. Gloria al Padre, al Hijo y al Espíritu Santo, como era en un principio, ahora y siempre, por los siglos de los siglos. Amén. Hermanos, hemos culminado con la oración de la mañana. Comienza este día entregando a Dios tus cargas, todo lo que te preocupa. Él cuidará de ti como nadie más lo hará. Buenos días. No olvides dejarnos tu poderoso like, estar suscrito y activar la campanita para recibir cada día y cada noche una oración con mucho amor. Gracias y que Dios nos bendiga en todo tiempo.